tohiks küsida, kes on teie lemmikud Eesti artistid? Oh jumal, lemmikuid. Lemmikud on raske valida. Mul ei ole üldse elus lemmikuid. Et, artiste on erinevaid ja see on nii žanri põhjal kui karakteri põhjal ja nii edasi. Et minu jaoks ei ole lemmikuid, et mul on väga palju erinevaid lemmikuid. Mis tasemel on Eesti muusika võrreldes välismaal? Ma arvan, et ta on tasemel. Maailma tasemel. Arenemisruumi? No ma arvan, et mitte ainult meil, vaid igal pool maailmas, kõigil on arenemisruum, igal pool on, et see, ma arvan, et seda ei saa võtta niimoodi, et sa võtad ühe kindla kas riigi või keskkonna ja sa ütled, et sellel on. Ma arvan, et igal pool on arenemisruumi. Ja kas te olete iga aastane külaline Tallinn Music Weekil? Ei ole olnud iga aastane. Aga meeldib? Meeldib küll. Aitäh! Aitäh!